Vulariu ringrazià i me paisani cutulesi, chì sempri s'impegnani quandu ci voli à dà una manu d'aiutu. Iè, ariseri semu cuddati in Cutuli, incù Ghjaseppa, è ci semu campati di veda un bellu spettaculu di cantarini, è iè, è pà ssa zitella Laurina, è ci voli à dalli una manu, parchì dà una manu à a zitellina è dà una manu à l'avvena, è po soprattuttu, tuttu ognunu pò essa tocca. Vi ringraziu, bravi paisani, è tutti quelli chì s'impegnani pà aiutà ssa famiglia. Laurina, Margarita, t'hà da fà un picculu rigalu, t'hà da cantà ssa piccula canzunetta. O ciucciarella, ùn sai quantu t'adoru. Le to bellezze, le to cullane in oru, ciucciarella inzuccarata, quant'hè longa sta nuttata. Fà la ninna, fà la nanna, lu to babbu hè à la campagna. È prestu turnarè, a me Laurina, turnarè in saluti è salvamenti. T'abbracciu forti è abbracciu da Ghjaseppa è da tutti l'altri tarucconi. È vi tinimu tutti cari, voi tutti i Corsi chì aveti sempri una manu di sulidarità. À prestu, i me zitelli, à prestu.